July ni som panga sang ni le som pathum ania Hartford, Wisconsin, USA cheng bakalen upui joy te chu anti twin dan pa nga in ma taka thawin thilti tu tulang ang anti zung zunga an fane chhun Jessie ero zanlama men reidewa wangin ala tholo thung tuk chuan anei zo chuan nakal turin pa ber chuin siam ngala anu puile fanu anei chhun ammangai em chua chua sana pa ber na thok tura achua nu loka nu ber po ain siam sok soka ana thona lampan turin ain pe fel taboka na thok tura chua ma lok zing dariat vela afanu ruma chuan avaluta afanu Jessie ero alo mutui hle mai atho huna lo suk turin thomnobal thren khat chu afanu ruma chuan alo wada loka afanu chu amutui ma wangin kaithawh po tum chuang lo tui taka fanu mu hi lai chu ani poina chua san ve ta a chhun da som pani le chan ve vela Jessie nu joy chu chhun choi turin anina hole a hei hi ani tin ti thwin dan ani anina wathlen chuan alo re thiapa chutiang chen re an fanu alo la tholo chu makati hle mai a fanu ruma chuan avaluta a fanu chu alo la mutui hle a kaithawh tuma fanu wa khoi chuan a fanu taksa chu alo vawt hle to a han soi nok po chuan a fanu chu kaithawh theih ani talo rang takin 911 a call ta ngala a fanu om dante chu mang ang takin a han thrila hetia 911 a call lai hian a fanu chuan han kwai zang thala a ngonga hrui zena re na nu ma ni om tak a muzuya hei hi 911 a biak mek bo chu hril ta ngala 911 a avabiak chuan a fanu chu a oma nem turin a hrila Jessie nu chuan a soyang chuan a han ti takna in khwa atlai zota Jessie chu chan man ani talo anu awahan timang angin awahan ti hril hai te lul em Jessie hi kan soita kan khan bakale joy te fanei chhun ni in kumsang ka jakwa somkwa pali khana pianga an fanei chhun ani boka anu le pa po hian an chuangin an hlimpuin an duat dun hle a kumno pangte ani lai tongin rimoi ngai na ema angai na satli mai po ani lo rimoi omzia aman nghal tlat no pangani lai atongin rimoi tui chil wangin anu le pa te poin alaka be seina sang tak an neya rimoi zir turin kumno pangte ani atongin ruaman nan siam sak nge a rimoi zirnan ho tu te poin Jessie chu rimoi lama mi bi kani thu soin Jessie hino pangdang lam takani rimoi zir tura arong kaltir phat atong khan rimoi omzia man nghal ema kumrei taklo zir to te po hun rei lo te chungin aron kal khal le theya rimoi lama mi bik akut chuak te hinakin loka khawelin an langai thlak fo turani anti me chano pangte takte ani atangin anin chunga azai na sathwin hle a aum na chin na hai theilo Jessie nu chuan rimoi lama afanu tui zia ti hian a soi ka fanu hi me chano pangte takte ani lai tong khan zai ngai na ema khang hun lai khan aum na chin a hai theilo aum na ruma pianga zai al reng mai ni tun thlengin a zai ri kha ka benga ala cham reng ati Jessie hi kumsom pakumi lek ni ma se anrama me chia ten mi pakut an tuar fo mai thin te chu ave ema ti thei ala nei thlem wangin apui tlin tak huna heng me chia te tan hian engemaw tak ti atum thlata hei ba ka hian nung cha te dik na chan vo hum hal po tui pui hle boka ma se atopa tui na tak zokero chu rimoi bok ani le thrin kumsom pakomi aron ni ta ka phei chuan Jessie chuan rimoi tum athiam ta hle a piano le violin te chu athiam le zuale moti turania an thenom khowenga no pang rimoi lama tui mi te chu zirtirin ni tina huna man der to an thenom khowenga no pang rimoi lama tui mi te chu ni tin azirti tran der to athi ma khan Jessie hi an zirlai no pang somni le paruklai anei mana ni tin an ina an zir thwin apuitlin huna po high school emo university choir director ni atum ru hlea rimoi mang khovel ne atum he Tleirawl rimoi khovela malam hun eng tak nei hirin lo le be sei lo takin tu ti hriat lawin July ni som panga sang hi le som pathum khan amaru ma nge anun na alak sak ta si ani Katia anu join 911 abiak nu lok khan police report Jessie te na hian aron thleng hala
Jessie ruang chun han endik zung sunga pona tanga inchunga han lului na hnu ma an hmu tak lawa wang le Jessie ngonga hruizena re na hnu ma an hmu taka chuan police chuan Jessie thattu chu Jessie te chung kwa hrachiang tu tak an nitin nun mandan thlenga hrachiang tu ani an ring ta a chui nan tran don ta Jessie ngonga hruizena re na hnu ma an hmu ba ka abana hruizena tron na hnu ma po an hmu tela hei baka hian Jessie taksa le thomno chu lo hu deuh vek bok police te chuan Jessie hun mandan ten han chui le ta a thi ma zan khan an khuwa so pakhata telin rimoye tuma an hun man zuwa he so tel te ho in ti hlim na huna po Jessie akal ve tian feta a tin a diary te pon han keulet saka a thi ma zana in ti hlim na huna akal tuma mi papani ten an be sei thu te polo ziak lang tela heta mi papakhat zok hi an soa atel pui ani nge a police te chuan heng mi papani te hi thu zo fia turin an la ngal fata darkar khatlai thuan zo fia hnuwa chuan Jessie thattu an ni lo tian hria an chua vele ta phota Jessie thattu an chui mek lai hian police te chuan Jessie tha ani ma ni thum liam ta meiche pakhat zing exar la a park pakhata atlan lai chumi pakhatina bei thuta amal puya liam na tak tuar chu atitu an chui lai mek alo ni boka he meiche khoi tu le Jessie thattu hi mi thumun an niam ti chu chui chiang turin ma an lata a Jessie tha ani ma loka mi papakhat ku tuar tu hi aming chu Melissa ania ani hian ataksa soi pa in awi te nen Woodlawn Union Park a an tlana hetian tlan lai hian mi papakhat chuan an hnunga ron zuin Melissa hi ron bei thuta abo bet zui nghal boka hetia bo bet lai hian Melissa chu chemte avi atuma ma se Melissa hian chu timaya tlom cholo tum hau lo a thei top chuin lo beilet ve a chemte ken lai chu het takin lo man sak boka atumanga a che thei tak lawa chuan abo bet tu zok hi atloma a top lama phei chuan Melissa hena ka kalsan thei to chem te ati ta zok hiel ani be to chungchang hi Melissa chuan soin khamitu ka thil ton kharap thlak ka tia tlema nungdamin ka chuak lo trap chuani khatia ka taksa soizoya ka tlan lai khan kan hunga minzui tu anom ti ka hria min ron be mai ka lawa wangin ka in ring ro ve reng thowa ma se mi pa zok na chu tharuma ka lo hne lawa min bo beta chemte a min vi atum tamaya thile damkara ka omta ka wangin beilet mi lawa thi chu ka tum bau lo thung thi tha kan tran chuan meichi om nem zo po kan lo chakhle mai ti ka hriat pha khatia min via tumta ka chuan a chemte chu ka man be saka ka kut po thuk takina at nge ya thi sen po chuak nem khop mai ka chemte von lai kha ka tha vai chuan ka chan chedon ti ka chianga na ti tak chung khan ka won bet chara atopa ama zo khat loma min bo bet tu zo khan ka kalsan thei tong chengem tin min la zo zui boka amak duang reng khop mai a chemte po ka chu saka ka kol zui ta reng adi ati Melissa hian ama beitu hi aming sheloma se atmela chin chi chiang le a hei baka hian a pian mang asamom dan le kumsom pasari tanga somning kar vel upa ani ti thlengin chiang takin soi thei feka athil hriat zinga tangkai tak pakhat chu a motor le a motor rong alo hretel thlap khani ome Melissa motor soi chu police zinga pakhat chuan alo mu thin to thu soin an zong chun zom ta rang takin nei tu an zong chuak thei tamaya ma se nei tu ro pau palam to ani thung anei tun mu hian Melissa khoi tu khani thein alang ta silo ma se motor nei tu chun han kom chiang dewa fapa lo nei reng maya a fapa hi kumsom ni mi alo ni nge ti chuan police chuan motor nei tu fapa chu thu zo fi atan an ko ta nge ya aming chu Daniela ania he tlangwal hi Jessie thian thatak music azir pui thin thlen nei thazet mai alo nia tlem lai deuh phei kha chuan Jessie nen khan rei lote anin ngai zong ve man nge a ma se thali velin ngai zon hu chuan thian thatak angin an zui le ta so ka ma se thali vel anin ngai zon hu chuan thian thatak angin an zui le ta so ka
Daniela chu police station lama an ko tange ya Daniela point Jessie a thi chungchanga a thian pa nia wangin thu an zot fia don moti in konfi takin police station chu panta a police ten thu an zo fia chuan Jessie chungchang reng zot talo chuan Jessie tha ani ma me che pakhat Melisai chungchang zok an lo zot sia Daniela chuan rang takin Melisai chu hrial lo thu soin Melisai to sual to ni khan a to sual to na pa ka po akal lo thu a soya police chuan Daniela chu thuan zo chun zom zela Melisai chu hrial lo thu a soi zel boka a toplama chuan Jessie chungchang an zot kai ta thuta Daniela chuan Jessie chu a thian thatak rimoye zirpui thin ani thu te lapon record dun thin thu te po soin police station a kal tura phone an biak lai po khan Jessie te na anule pa thamon tura thu a soitel boka an chanchin a soi toplama police te beng ver tak thu pakhat a soi chuak to zep ero poidon ta ani Daniela chuan Jessie chu a that tu hian a pong sual ngei nin ka hria ati zo peka heti lai hian police te point Jessie chu pong sual ni ti an la hrelo hrim si a he a thu soi hian police te beng a ver tariau maya engtin nge Daniela hian Jessie chu pong sual ani ti a hriat thei ti chuan chan na hriat chak ber anita Daniela lu le bana chuan hliam alo oma anan zo chian chuan alua hliam om chu engwanga om nge a hriat lo thu a soya abana hliam om ero at na tho na hmuna a in ti palwang ni na soi thung mase police chuan do ta soi tlata an hriat a wangin anan zon non le a ain hliam dana soi po danglam le takala a hliam chuan na tho na hmuna ati palwang ni lovin eitura siam na lama ain zai pal ni na soi le ta thung Daniela hian a thu a thak su ta wangin police la an phu tula anvil na zual tul boka a DNA sample lak saka tulani hiti thlengan soita ka chuan Daniela chuan Melisai khoitu chu ama nge ani thu a puang ta nge a soidana chuan that tuma be ni lovin ti thai atum satlia mai ni na soi Daniela chuan Melisai khoidan chungchang soin khamini khan par ka khan ka kal nge ya kan tho lai ka chana wangin karil ruwa hriom ema ka thina rim boka karil ru to lutuk thin ti ziom nan le khabu chiarin khapa ka khan ka kal thina July ni som pani po khan ka kal le nge ya Melisai ron tlan ka mu khan tiang khan ka cheta mai ani engwanga khatia cheta mai nge ka ni po ka hrelo Melisai ka beilai khan karil ru a chomol vek ati police te chuan engwanga Melisai kher nge a khoiti an zo chuan a khoi lai khan ama lo midang han khoi mai tura mulowa remchang takin Melisai kha alo tlana wang ni in a soi Melisai khoi tu ani ti apon ta ka chuan police chuan Daniela hian manzuya ti chuan a tuk le chuan thuan zot fiale ta a hemitum hi chuan Melisai chungchang ni lovin a thian nu tunai lokan tha tak chungchang an zot ve ta thung police te chuan Jessie an tha ni khan khoi ange awm tiang zota Daniela chuan khamini khan ma taka ka thawa jingda ruk le chen velah Woodlawn Union Parka lekha chiar turin ka kala darkar enge moza chu he parka hian hun ka mang nge a ati he thu soi nu hian police chuan Woodlawn Union Parka chuan an vakala bollo bom an vahai chiama heta hian eitur fun na bom pakhat chunga paper towel te hrizen se ang reng tak te thil charna te baka antiseptic wipes anti te po an vamua thisen niom tak alo kai boka heng thil mu chua DNA sample te an han test chuan Jessie le Daniela DNA te po mu tel anita ani tin police te chuan hrizen chun han en chianga Jessie ngonga hrizen thla langkul nen khan ain mil chi boka hei baka hian Jessie ban le kere ka hrizen hlin na hnu ma lang nen po an hrizen mu hi alo mil le thlap mai tin Jessie room po luk le zwalin hanan en chianga akhum hnoya chuan thil chan na tape bollo boman muang chi khan mule ta boka tin Jessie kutin kara po Daniela DNA an mu bel ta zel bok nen tuna chuan rin hlal rual lawin Daniela chu Jessie thattu ni nge in langta police te rin dan chuan Daniela hian Jessie chu phuar beta au chuak thei lawin na mu he char be sak boka hrizen hian arek lumta ni nan ngai ma seng wangin nge a thian nai tak chunga heti em hian a chen tu tak mayang o ti chu
an zona lian tak nei chan nan la mu si lo chu mi ta police te chuan Daniel room po an dap zui ta a laptop te lak sakin thuk zokin an chui chiang zela Daniel laptop atronga lan dan chuan Daniel hian novel pakhat Red is Red ti lo chia free na he novel a hian mei che pakhat Jessica ti chu mi pakhat tin phuar betin thothei lovin lukhamin a mai lo hubbe sak chung chang te ni a hei baka hian internet a Daniel a hian serial killer ho chanchin na satakin lo zong thin ti mu chuani boka tin puitling movie polo en na sa a henga thil en le asia thin te hian aril ruwa ti ve chang na tuin a thian nai tak cho thil ti cha khri thlang na na manga apong suala anun na hial alak sakta ani ber ome Jessie chu athang nge ani ti fin fiana tam takan hmu hnuwa po Daniel hian Jessie chu atha ani lo ti asoya ma se tual tha thu boero anot li ta thawa an fan nei chun tak meu tha sak tu an thria ta ka chuan bakale joy te chuan makan ti lo thei lo an fanu thian thabera an ngai Daniel chu an fanu that tu ani ti an thriat khan oi harsa an ti hle a Jessie pa baka chuan a fanu that tu chung chang soin amakang reng hle mai kan fanu le Daniel te hi thianin kom ngei tak kanina po lo leng na save thin tak ania ka fanu nen khan rimoy an tui chil hle a an patnin hla te pon phua du na an zai du na hla pon record du hiala ka fanu thi nuwa apuala hun kan manna po khan Daniel hi kan ina rong kala aron thuve renga min tong thamon nge khani sia hetianga chetamai hi amakati tak set ani ati Daniel thu buai chu kota ngai tuani ta a kot chuan thiam lo chan tirin dam chung alung in tang turin a chung thu rela an tual tha dana zirin thren khate chu dam chung alung in tang tura an ti poin kum engemaw zat nuwa in tiam kam na omin chua lai lok then niang ti tel ziak tel thuina Daniel ero kum engemaw zat lung ina atan nuwa po in tiam kam na oma chua lai lok po theilo bur turin kot chuan achunga ro rel sakta ane kot chuan Daniel po thu soina hunan pe a Jessie chu athani lo thu soin Jessie nu le pa kot chunga lo thu ve reng te chu an mita tak enin in chan na hria chak ber chu ka hril thei lo a cheu ka kutan phuar wang te tang ho hak thin thom no min hak thir wang ngot hian thil sual ti tu kani ti na ani lo in fanu that tu anga kalan theina turin evidence ero atam khop mai heng evidence awang te hian nang ni nu pa chuan poi khoi tu nge kani ti in pomom sia ati Jessie pa baka chuan a fanu amangai em anei chun liau tha sak tu hena chuan ti hian kota thu boen ngai tu na soi mishing lo piang to zong hian that na le that lo na kan nei feka hei wang hian nang po I che dan hiram hoi che dan ani ka ti sak hran lo che nang ma om sual ti chak zong na chu ne lovin aboya itlulu ta nang ma sual om ne na chuan hei ka soi du ani ka fanu ka nei chun ka mangai em chuan nun na hluk takilak saka amalama hundom tak aton le tu zong po iti top sak feka atak sa chunga khan hun rei lo te chung chu thu nei na inei ani ma se tharau chunga khan second khat po thu nei na I chang man lo ti ro hriang che kan chunga I thil ti hera phak lia tor thiam po har khop mai ma se kan chunga I thil ti song hi ke chuan ka ngai dama che ati Jessie pa ba ka hian afanu that tu Daniel chu thin lung takin ngai dam ma se dan ma thiam lo chana wangin ama kan soita kan khan thu nei tu te chuan dam chung alung in tang turin a chung thuan rel ta tho ane an fanu tha sakan ni nu hian ba ka chuan project pakhat mangai na chu in huat na in ro pui jok ti akal puya in mangai to na poimo zia tlanga pui thrin USA kho pui frang za som ni la ya ba ka hian presentation apetoa athu soi hian mi te thin hlung an he thrin hle a Wisconsin state a lungin som panga lai tlo to in thu a soi to nge bok